nagari awak kong, lah banyak bana terjadi kejadian-kejadian yang aneh awet tua. Memang banyak terjadi dulu. Betul. Jadi kita salaku laki-laki orang Minang harus punya sarden mie. Sarden mie ku apa lah kau buat? Biasa. Makanan kalian tuh. Oh, indah itu makasih Ambo roh. Strategi. Oh, strategi. Cakap aja jelas. Kita harus punya strategi untuk menjaga keamanan kampung kita Koha. Ya. Tapi jadi acara itu. Bagi tugas. Jen Cakra arah ke Ilien. Leswi arah ke Juang. Buyong Anyoi arah ke belakang. Kamu di mana? Ambo risiko saya lah seorang. Ini kelamak di kamu saja tuh buat. Kami melalalar, kamu tinggal di sini. Ndak baik itu loh. Kalau Ambo pai beko, tu pos rundoko di malang orang loh. Jadi Malepo kemana? Kalau Mak Lepo, ini lah dulu pada awak kemarin aku mah. Tapi kemana lah ini gak nampak wah. Itu kan inyo tua. Ya mah. Wah. Ada kek nantarang tuh. Tu nyua. Ah, ya tu mungkin nak turut lah. Ayo lah. Mangga lah baca. Malepo. Yo Cakra, Mangga kamu mencengkung-cangkung di sini nih. Ambo main cari cincin Ambo hilang Cakra. Cincin ameh atau perak? Tentulah cincin ameh yo. Di mai lah Mak Lepo. Hilangnya di Pusrundo. Lu mangari cari siko. Karena di Sikotarang. Sampai ke Ciambatan juga ndak kabar sobok nak Malepo cari juga. Itu namanya taki jual dinan kalam. Onde sabana panian kamal ka mengadu pilih sadang sare pulo Allah 9 bulan tigo jalan-jalan kamal kami tak tolong kata pasok kami tak tolong kan ini jauh mak dukun. Kasakian baru inyo mamilin pinggangnya kasakian mungkonyo kacamehan badannya ange-ange dingin kapalonyo pusiang-pusiang mungkin kau inyo kamalayan yeah. Mungkin kau inyo kamalayan. Tolonglah ama dukun tolonglah Nini dukun pari bini bene bule bantu gancang kanai jari nyoba marengek-rengek sambil nyoba golek-golek pokoknya lagi salamaikan salamaikanlah bini ambo mak dukun. Kasakian mungkonyo kacamehan badannya ange-ange dingin kapalonyo pusiang-pusiang mungkin kau inyo kamalayan yeah. Mungkin kau inyo kamalayan. Tolonglah
Animia dukun Parui bini dan bule mantua gajah kan naik cari nyoba merengek-rengek sambil nyoba golek-golek pokoknya lahir Assalamualaikum